Dwi'n gwneud y cwrs gam wrth gam yn ysgol Bwrhyfgen yn y campws gynradd. Dwi wedi cael profiad anhygoel efo'r ysgol a dwi'n gweithgarogy'n fawr iawn i'r ysgol. Y rheswm dwi wedi dewis Steff ydy yr ymdrech am cymrywiad mae wedi dangos yn ystod y flwyddyn. Nid yn unig yn ystod ymweliadau, lle mae wedi bod yn paratoi gweithgareddau a cael trafodaeth proffesiynol, ond hefyd y gwaith cwrs mae wedi wneud sydd wedi bod o safon arbennig o dda. Hefyd, gyfraniad mae wedi wneud tuag at yr ysgol. Dwi'n gwneud sesiynau, chica chlic, dwi'n darllen efo plant, dwi'n gwaith efo plant, ac yn ein siŵr bod y plant sydd yn dod i'r ysgol yn datblygu. Ni wedi bod yn lwcus iawn i cael Steff gyda ni yn y dosbarth derbyn ers mis Medi. Mae wedi gwneud lot mwy na beth ni'n gofyn iddi. Mae wedi mynd over and beyond fel maen nhw'n dweud yn Saesneg. Mae'r plant yn dwlu arni hi, mae wedi ffitio mewn fel aelod o staff sydd wedi bod mas blynyddau. Mae Steff wedi bod ymgeisydd wych ac yn wir heiddi cael ein webu ar gyfer Dysgwr y flwyddyn a pob lwc i ti Steff!